Hello, loite ho, welcome back to another video. Tunia hi lungset umtah, kichat umtah, tijat umtah thusim khat, Ready or Not kiti khat isei diu ahi. Ipi le thusim isei pat masang uvin, hiche hi chomcha ana ngai u hite. Hello, loite ho, ipi le aban ichan masang uvin, Rummy Circle hi reward le offer hoitah pumpum in ahung lenglut kit tan ahi. Rummy Circle hi India dinga 100% kiphal games khat ahin, china thipna nasoh a sum tamtah najo thei ahi. Chule tutu hin India hin crore 1 val akichem tai. Chule hiche hi anom anom akichem jong mun dang dang sanga nom jo ahin, sum tahtah kimu ahi. Chule sum jong hi safe thetna deposit, ePay, PhonePe, Paytm, GPay ti ho hi kibol kit thei ahi. Chule sum deposit masatna pen ahile 2000 welcome bonus jong namu kit ding ahi. Hiche game hi akichem khalou lai jouse jong nakichem uvin lang. Chule hiche game link hi description le comment section a link kahin koi ding ahin. Chakun na chu naki download in lang, register nakibol in lang. Nasum deposit nabol masat pen a hi amahon kipamana rupees 2000 welcome bonus napeh kit ding ahi. Hichun sum tamtah hin jouvin, loite ho. Chule hiche game hi eiman risk kila kichem ahin, sum jong sum tahtah kimansah thei ahi, kichep ji hetlou le. Chua chu nang le nang in risk nakila in lang, nakichem. Chule loite ho, hiche game hi nakichep teng le sum le pai, sum kisulutna kichem ahi chun, nangma hetna, sum nakihetna, nasa dai nakipohna kichep ding ahi. Natonna man chu nangai tai. Hichun hethem in kahet sui. Athusim hung kipat pat chun in lentah khat hi akimun ahi. Chua insunga chun chapang ho chu lhei metmut jeng uvin. Chule in chu len alen thim chit jeng ahi. Chule asunga chun lim, thilha lim tobang dimset jong hi akitah e. Ahile hiche in thim le lut lah chun gollhang chapang ni haithei thu ahung lhei jeng uvin. Insunga choplut got lhon tah in pasal khat in anukhah pa chu ahin man tan ahi. Hiche pasal upa nao lhangpa chun chapang pa koma chun neihuhdoh in tin atao tho jeng tan, kicha tah a khon aum in ahi. Ahinla pasal chapang pa chun huhdoh tah sang chun insung mite koma chun hiche laiya um tei tin asam jeng tan ahile, insung mite chu banei chan ahung doh uvin, hiche upa nao lhangpa chu thalpi a kap uvin, athat uvin, ajon lut tauvin ahi insunga. Chupet tah chun nupi khat ajinu hidinga ginmo nu chun pasal pa kitha mu phat chun akap jeng tan ahi. Hiche thilsoh jou chu kum 30 lang ache tan ahi. Chua chun ina mi kithana ina chun nungah melhoi tah khat hi, jinei gu liplip khat hi akimun ahi. Numeinu min chu Grace akiti, adan chu ama wedding nikho dan ahi. Hiche insunga pasal khat tah chun kicheng go ahi. Hiche pasal pa chu koima dang hilou, aneo laiya pasal chapang teni, alenpa Alex kitipa chu ana hin ahi. Grace hi mi vaichate ahiuve, chule Alex vang hi mi haosa tahte, mi bolthei tahte insung mi chu ahi. Alex in numeinu chu alungset lheh jengin ahinla, Alex chun a insung mite chu mi giloute, mi phaloute, mi vaicha vetnomloute ahi chu ahet jeh chun, numeinu jah a chun, Grace, neilungset lheh jongle chun neidalhan lang, hiche tuni kichen ni hijongle ka insung mite phatlouna in ahetdoh sang chun thipchet in jam jeng tan tin, akichen ding kon kisan chun ajam dingin aseipeh e. Ahinla numeinun vang, Heo Alex, nang hi thichanna dinga kalungset nahitai, tin kikhen theilouvin amahon tan. Apa chun, Boipu, najinu hin sum nanei manai, nakichenpi nom hinte, nalungset tahtah hi ponte, tin tilsa kit in. Tichun mi masanga chun lim naltah in akilauvin, a insung mite ichana gim nei ham tin aga velele in ahile, Grace chun atehpinu chun gunda that in ahin ve kit in ahile, amahon kindot jengin ahi. Kichenna kin chu ahung chechai tan ahi. Jana numeinu le pasalpa lupgot pet tah hin, bang langa chun mi khat in ahin themvet tobangin ahen. Aman jong aga ven ahile, koima dang hilou, tehsepinu chun ahitan ahi. Tehsepinu chun, Game kichep phat nahitai, hung hon in, tin ahin kou phei in ahi. Chuphat chun Alex in jong Grace koma chun, E, insunga hi mi thah ahung lhung tengle game khat kichem ji. Chua chu tuni lah pung 9 le um ding ahi, che ngai, tin ajinu chu game kichem dingin akou phei tan ahi. Numeinu jong, Tujan tah a ipi game nasei ham o, tijat sah a, tin. Ipi game ham, jo tete ngai ham, tin adongin ahile, Alex in jong, Jo tete ngai poi, najao maimai phot jongle apha hi jenge, hung che te, tin ache phei hon tai. Game kichepna ding table chung chun ading hon in Alex le apa chu. Alex chu lunghang in, Hitia kichep chep sang uvin kajinu toh kijam mang jeng le, kalung ahe, tin apotdoh tan ahi. Numeinu jong khohelouvin ahung vahlut tan ahi. Insung mite chun kipah tah in ahin puilut uvin, tichun game kichepna ding mun langa chun ahin pui tauve. Hitichun kichem pan got tauvin, Alex naopa le ajite achate jong chu ahung doh tauvin ahi. Apau chun room khat a ahin puilut uvin, Vo Grace, hiche hi ven, insung mi tailou koima kilutsah lou ve room sunga hi, tin apuilut tan. Grace in jong insung chu aven ahile agimnei lheh jengin, hitichun manchah dimset in aumin, ama tija lheh jengin ahi. Lim khat chu aga ven ahile, upa lim khat ahi, ama tija keng koi hinange tia alunga agel pet tah chun apau chun, ama chu kapau ahin, hiche game pudoh pa ahi, tin ahi. Chule kapau chu cards kichep thanom tah, kichem them tah ahin, thanop val jeh chun dukan khat jong ana hong e. Nikhat a dukan a chun Label kiti pasal khat hi ahungin, ama toh chun card kichem dingin ahin jol tai. Akichem lhon tan ahile, kapa chun vangphatpi in ahin jou tai. Chuphat chun hiche Label chun box khat hi adalhan, hiche hi vangphatna box ahin, hiche nanei jeh uva phattheina sum le pai navuh diu ahi, ati. Chule hitia sum le pai navuh theina diuvin hiche box sunga um card hi insunga hung thahlut penpen chu nalahsah diu, nakichep khom ji diu ahi hiche game hi. Akhuti loule navangset diu ahi, tin. Hitia kichem ding chun numeinu jong ahung thah lih ahitalhon lhon chun card chu la dingin box chu apepei tauve. Numeinu jong kipah tah in box a um card chu aladoh in asimdoh tan ahile, hide and seek, akisel te kichep ding ahi, ahin ti tan ahi. Chuphat chun insung mite chu atijauvin koima nui um tapon, chomkhat chu akiveto uvin ahi. Adan chu hiche game chu tijat um tah dan ahi. Numeinun vang ahepoi. Chuphat chun apau chun, chen kakisel tan, keihon kahung hol ding nahiuve, nadeidei na insung kakisel in, tin asol tauve. Kichep kipat ding ahi phat chun CCTV camera jouse off ahitan, la ngaitah khat, ngui hiu hiu khat aga lhauvin. Tichun manchah adeidei cheh insung mite chun mi thana thei ngen chu ahin kichaidoh tauvin, numeinu hol dingin ahung kigotup chet tauvin ahi. Alangkhat langa numeinun jong hitichun lungdong le tija tah in, in ong khat box khat na chun akisel tai. A inkote jong hol ding ahung tauvin ahi. Numeinu jong hitichun in room khat na chun agavahlut kit in, akisel lele in ahile gangchel in pasal khat in ahin kailut in, adan chu koima dang hilou, ajipa Alex chu ana hitai. Amani husan gin chun in ngahnu, soh a aguinu chu ahung khangdoh in, aman chun chapang teni chu avetsuh in, chapang teni umlou phat chun ahol in ahung vahdoh in ahile, kotphung akhel khel khun insung mite chun numeinu Grace chu ahisah uvin, meithal a chun akappoh lah jeng uvin ahile, amitchang alendoh jengin, athina kisat jeng tan ahi. Alex insung mite chun, "Hei, mi chomkhat jong ithat tauve, hiche kisim ding hinam?" atiuvin ahile, "Kisim ponte, Grace chu ahiloule ihol diu ahi, ama hitah a," ati phat chun, Grace in gal a ajah phat chun akichan, atijan, akap in, Alex chun akam asitpeh in ahi. Grace lunggel a chu akisel te chu kimoh chipchip ahisah ahin, hinla ama gel tabang louvin adan chu, hiche Alex in aseipeh jong chun hiche game chu atahtah mi akisel nu chu tha teitei ngai ahi, khovah masanga. Khovah kah a itha loule ahol hoi u chu ban neicha Label kiti thilhapa chun ahung tha ding dan ahi. Chuphat chun nang jong hoitah in nakisel ding, najamdoh teitei got ding tin numeinu chu availhah tai. Numeinu jong chuphat chun tijat tah in ahung jam in ahile, kotphung a chun akitoh chet kit uvin ahol hot tah chun, ale jam got in ahile, anaopa ajinu chu ahin kap in pistol a akap khel in, ajam phei kit tan ahi. Side lang khat a chu ahung lhaidoh le, Alex naopa toh chun akitoh chet in, hinla anaopa chu mi phatah ahin, "Nang hi katha lou ding nahi, kalung nase, kicheng thah dih lih hon ahitai, insung miten nabol u. 10 second kah a najam ngai e, akhuti loule dan dungjuiya hi 10 second kah a mi kou teitei ngai hi, mu tengle kihol nu chu," tin 10 second chance apen, ajamsah tan. Insung mite chu laiya um te tin ajam lou chun akouvin ahile, insung miten ahin phat chan kou lou jeh chun anaopa chunga chun, Alex naopa chunga chun alunghang kit tauvin ahi. Apau chun Grace jamna chu ahin dong tan, ahung hol tan ahile, akitoh chet in kartus a numeinu chun tha dingin adoi tan ahi. Athat ngam kit pon. Hitia kihou le kah a chu chance ahin lan, numeinu chu tha ding atin ahile, akidel na hon a chun apa chu akisukha tai. Hung jamdoh in ahile, CCTV chu numeinu muna ding chun pasalpa chu ana on kit jeh chun apa chun lunghang in, Alex chu ahen in, chena akan tan ahi. Numeinu chun kiselna ding ahol mon, muntin ahol in ahile box khat ahin maidoh in, asunga chun numei khat kicha sasa soh khat ana um chu amu tan ahi, kei hung jao nge, atile, anom kit pon, insung mite ho chu akoupeh tan ahile. Chupet tah chu engine ahung fail in, hiche sohnu aseidoh nu chu melse tah in athi kit tai. Tehsepi nu chu akhandon lai ahung kimun, adan chu a film kipat ding tila athapeh pau, atha pau chu ama jipa ding dan ahi. Ama hung che game, hide and seek akisel te kichepna uva ajipa chu athapeh dan u ahi. Numeinu insunga ahung jam in ahile chapang pa chu amu tan. Nei huhdoh in tin, chapang pa chu kithopi ding aga sei in ahile. Hiche chapang pa chun huhdoh tah sangin pistol a kaplih ding ahin ti tan ahi. Khut phang a kap khan in numeinu nasa behseh in. Chapang chavei, chapang donthi lah lou tin khatvei ngaiple tah a behpeh in asuhpeh tan ahi. Numeinu jong chu kokhuh khat a kitang lhan. Hiche kokhuh chu thuh tah hin akitah lhahna mun chu mithi gu, mithi tamtah kiselutna mun ahitan ahi. Adan chu hiche insunga mi kithat jouse chu lai mun a chu alelut ji dan u ahi. Numeinu ahin kimudoh tan. Jamdoh ding tin ahung kaldoh gon ahile, kaldoh gotna laitah a jotpi khat ahin, akhut akisuhkhahna ma laitah chu asonlut kit in ahile, ama din nasa cheh, nasa cheh cheh jeng. Atu jong adoh jeng in, ama jong asoi liu jeng tan ahi. Nasa lheh jongle hitichun polanga chun ahung jamdoh tan ahi. Hitichun ama hung jam in gari in adel phat chun ama thingphung khat a kisel in. Hinla apau chun ahin mudoh thotho in kal in ahin del in. Ahinga mat ding got laitah chun numeinu joh chun apau chu khao khat hin alol a heng in akisalih sah got tan ahi. Numeinu jong kal chu ahin kimat in ahung jam got tan ahi, ahung jam tan ahile lampi a chun apau chu hoiya kon ahung chomdoh ham khatvei ahung khen kit tan ahile numeinu joh chu alungvai in angol in akileh lhu jeng tan ahi. Chuphat chun apau chu insunga mo chu aga kol in, numeinu chu kahin putai, athana ding mun tin hon agot tup san nakoi tauvin tin, numeinu chu ahin putai. Numeinu chu ahung thoudoh kit in hitichun kal tolpa chu akibutpi tan ahile, kal chu acham in alhei in, bang khetna in akinei tan ahile. Apa neopa joh dan hi chupa hi, athidoh tan ahi. Numeinu vang chu vangphatpi in macha atipon, akisukha pon ahi. Hung khahdoh le, polang nahin, ama hung jam kit tan ahi. Ahinla chupet tah chun Alex naopa chu ahung kit in, numeinu nei kithopi in atin ahile, pasal pan jong chun, tuchung vang kahuhdoh lou ding ahitai. Insunga dan um in chuchu kajui ding ahitai tin, numeinu chu ahin kap teu lah in, insunga ahin putan tha ding tin, ahin lupsah tauvin ahi. Pon vom in akivon uvin, adan chu thilha label dan ahi, thilha hao dan u ahi. Hitichun numeinu chu tha ding tin, anaopau chun tui theng khat ahin hom in, adon uva le, athah got tau hin, hiche tui chu poison jao dan ahi, abon nei chan thisan alodoh uvin, thi ding chet gam tauvin ahi. Chuphat chun Alex naopa chun hiche Grace chu ahin huhdoh in ahung jampi tan ahi. Ahinla alhaidoh got lhon tah hin Alex naopa jinu chun pistol a, ibola nangin mi nahuhdoh ham, dan nasukeh e tin, ajipa chu akaplih tan ahi. Numeinu jong lunghang in aphulan hichenu chu athat kit tan ahi. Alex jong kitom tom in ahile ahung kitomdoh tan, hitichun numeinu hol ding ahung tai. Grace jong hitichun insung mite a kon chun ahung jam lele jeng in ahi. Alex nu chun thalpi in ahin doi in, akap in ahile akap khel in, aniuvin akap in ahile dahbul tah khan numeinu chu kileh lhu tan ahi. Thadoh peipei ding tile numeinu chu ana hat kit in ahi, kibonto kit lhon in, numeinu joh chun, Grace joh chun adel phat in anu chu hiche doi bom a chun akhen in ahile, akhen lih tan ahi. Tah akhet lih pet tah chun, aga lang chu aga ven ahile, hiche Alex chun ahin mu tan, anu atha pet chu amu phat chun, Alex chu kipa sangin alunghang in, ibola kanu natha ham tin, ama tah ngel in ajinu chu ahin man in, tha dingin ahin puilut tan ahi. Hitichun ahin mantup chet kit tauvin ahi. Ajipa ngei chun ken kasut lih ding ahi tin, ama ngei chu sun lih ding kipedoh tan ahi. Hinla aga sun in ahile kitom in ahile sun khel kit in adahbul a sun kha kit tan ahi. Numeinu jong hitichun atija val behseh in athi pan ding tan ahi. Atha kit got laitah chun window lang chu aga ve uvin ahile, kho ahung vah tan ahi. Chuphat chun label hung ding hi tha gam dei tai tin kicha tah in akisel gam tauvin ahi. Ahinla kho avah lhah vang chun koima imacha ti tapouvin, athi tapouvin ahi. Chuphat chun amaho jong, jou jou bou hilai eiho hi tin, kipah tah in aum kit tauvin ahi. Ahile numeinu chu i umchan u thilbol u hoilou hesoh kei tan, ipi pi na hijongle ama hi tha teitei ding tin numeinu that dingin ahung kigo kit tauvin ahi. Tehsepi nu chun heicha lentah khat ahin kichoi, numeinu chu tuhlih ding ati got laitah chun apohkeh tan ahi. Hitichun Baneicha atija lheh jeng tauvin ahi. Label chu, adan chu Label thilhapa chu hung kipan dan, atahtah hi dan ahitai. Hitichun aban ban in ahung pohkeh tauvin ahi. Numei Alex naonu jinu chu ajam in ahile kotphung a chun apoh jah jeng tai. Apau chun hiche thilha box doibom chu achoi in, kei hi dan hoitah kajui in kathi theilou ding ahi Label tin a complain abol vang chun apohkeh thotho in ahi. Numeinu vang chu akipah behseh in alungthim a chun khut abeng beng jeng tan ahi. Neibol, neibol nau hi tu chu nekha tau tin. Ajipa Alex bouseh um chu ahouse tan, akipan anuisat tan ahi. Alex chun numeinu koma chun ngaidam athum tan ahi. Hinla Grace chu lunghang in, kavaichat mana neinuisat uva neitha got u, nangho mati keipoi tin. Akichenna hon ring chu aga sei den in ahile pasalpa khah khah chun apoh jah jeng tai. Hitichun numeinu chun insunga um thil jouse, lim jouse chu ahallha tan, Baneichan polanga ahung potdoh in. Numeinu chu Alex jipa hina jal chun numeinu chu inmun chang dingin aum tan ahi. Chuin thusim jong chu ahung kichai tai.